Hello friends, tinini je job notification wngkha Tripura hasteni Agartala airport ni bisingtwi je job ni notification ongkhorjak, o notification nailainai. Tei notification no naina swkang norokno jotono koio je hasteni job channel no subscribe khlai tondi hinwi tei kwtal job ni notification naina bagwi. Phaidi hinkhe chwng o notification no nailainai. O job ni bagwi je notification wngkha omo job title wngkha Vacancy for Indigo ground staff, sector wngkha education, functional role wngkha fresher rijak tongo, job ID wngkha rijak tongo norok nainai tei salary wngkha 25,000 ni simi 32,000 monthly. Number of openings vacancies wngkha iro 16 tongo. Tei e job ni bagwi je application form apply khlaimani start wngkha 5 tarik 4 mas 2022 ni simi tei last date wngkha 28 tarik 4 mas 2022. Organization types wngkha company, functional area wngkha administration ba back office activities area o. Tei job description rijak tongo, norok nai naidi, iro tamo tamo samung tangthai tei tamo tamo salary, bwswk bwswk salary manai, joto details rijak tongo tei norok pori naidi. Oboni ulo khe chwng nailainai qualification. Job ni bagwi je apply khlainai hinkhe chini qualification bwswk nangnai. Minimum qualification nangnai wngkha chini class 12 pass. Class 12 pass khlaijak wngnai tei experience wngkha nangya hinwi sajak iro. Job location iri rijak tongo, pori naidi. Delhi, Tripura, Guwahati, Kolkata, Patna iri rijak tongo. Tei key skill wngkha airport, good communication skill, airport, air ticketing. Tei oboni ulo khe iri rijak tongo nature of job. Nature of job wngkha full time, salary rijak tongo 25,000 simi 32,000 jorano salary wngkha monthly rijak tongo. Gender wngkha any, any mane chwla bwrwi jotono khlai mano. Ex serviceman ni bagwi preferred no rijak iro. Tei number of openings, vacancies wngkha chini iro 16 rijak tongo. Tei o job ni bagwi je apply khlaini bagwi chini age wngkha, age nangnai wngkha, iri rijak tongo 18 to 35 years ni bisingo je chwla bwrwi tongnai rok o job ni bagwi apply khlai manai. O years count khlaijaknai 5 tarik 4 mas 2022 jorano count khlaijaknai. Tei date of birth rijak tongo iro. Date of birth wngkha iro 5 April 1987. 5 April 1987 ni simi 5 April 2004. O date bai years ni bisingo je chwla bwrwi achainai rok, o chwla bwrwi no apply khlai mani e job ni bagwi, tamni hinkhe age calculation khlaijak tongo iro. To friends, tini je Agartala Indigo Airport ni bisingtwi je job notification ongkhormani o job wngkha omo. O job ni bagwi chwng tamo khai apply khlaina hinkhe NCS portal twi ma khlainai. NCS hinkhe National Career Service tei login khlai apply ma khlainai. To friends, omo hai video, job ni video naina bagwi norok hasteni job channel subscribe khai tondi tei kwtal job video naina bagwi jotono hambai.